พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในฐานะพระผู้ทรงเกียรติ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนสงบนิ่ง Vāsavassudāyassa bhikkhavo vigacchantu upaddavā namo bhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca vidhimhi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke buddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ su ไม่ลื